Mae angen ychydig o gymorth ar bawb o bryd i'w gilydd, a gyda'r costau byw cynyddol mae angen cymorth ar lawer o bobl yng Nghymru nawr. Mae Llywodraeth Cymru'n gwneud popeth yn ei gallu roi arian yn ôl y mercredi pobl. I gael gwybod pa gymorth sydd ar gael i'ch helpu gyda costau tanoedd, cyllid, costau ysgol a gofal plant, hawlio bydd daliadau a costau addysg bellach ac uwch, ewch i llow.cymru/yma-i-helpu neu ffoniwch Advicelink Cymru am ddim heddiw ar 0808 255 5700 i hawlio eich arian. Llywodraeth Cymru, yma-i-helpu gyda costau byw.